kok borok sanai khajan ta ko bukhuk phung kaham tai chibai haina hai rubber na tui kok sanan ma phai phika khoroksa khorosho direct phun khai kok saman tongo rubber na tui kabang kok video khlaigra dine khajan ta kok jara ma yani bagai ang rubber na tui video khlai maya tini ang bolong guri nai thano lamao rubber lung kubung nong mane bagai asom sa bakha songkha obono ni video khlai paisi nai hinai obobugo rubber lung na nosto khlai tongo ba kubung kai men bagai khajan ta ko buko rubber ongkha tilta haste wo chono rangri kuk nai rang phangongkha rubber phang bono sini hama bohini mano chono rangri kukui tongma bagai khajan ta ko buko paya sa kisa nai jabadi koi jau hingke khajan ta ko buko nai doro kubung keseng tone konin tongo kubung no nai legra nai keseng no lon nai do oro kubung kai jama bago na horde omo tabo porjonto raja gya ko nai de khajan ta ko omo tabo porjonto raja gya ko tai bu phangro raja nai de oro phangsa raja gya ko khajan ta ko bu ko tabo porjonto raja ko ko raja gya ayang kepleng thang he ka aro bu raja gya tongo uyang babai thang ko oro bu raja gya tongo oro thang he ko oro bu raja gya tong khajan ta ko raja gya asa kabang tongo hinkle nai de omo to ramane baluk jak nai de ko ha ramane baluk jak bisik buri rok kazak bisik tham rok kazak raman hingke khajani ta ko nong omo tabo porno to rai me kha bono tamoni narek nai boni nai de yang kusu babai nai de blai kare je blai tong ma khawa ang siui tong nong no kha sine obo seedling ko kono somaya buti phaya bangthaya phainai tai kubung ni bisingo tai oro nong segun bufang phangsa naragiri ka khajan ta ko oro segun bufang phangsa naragiri jak hingke bo bahai klai oro buti phainai hingke phade khajan ta ko ang koinai nong mangkha hingke o bufang phangsa na tam phai di omai bufang phangsa tam phai di naragoi kono ni benefit dongla kono lab tonga khajan ta ko buko iko nai de oro omo bufang kaham te ha phana si kon de phana bufang kaham bona busok rakha na de rate usuk kusu sok pai ka nai de ओरो बहाने राते बुसुक कुसु सक पैका जे kaham nokkhane sijagai tongo je seedling nokhan sijagi tongo abo boma hai he do khajan ta ku buko nai de obo bahane bufang kotor pan nai de si omo tor phana raja kon boti phai abo nokhan sijagi tong he do khajan ta aro ni mala nokhan sijagi tongo jabo phaine de phai tai kubun tamo nai de khajan ta ko I ko oro nang nang ya bolna na ni bufang ra larak jak tongo eba narak jak tongo abo busa ya khajan ta ku buko I ko nai de phangsa bufang kubung tongo o jang ba uyang tai phangsa tongo uyang tongo ma ka kabang ma oro ni bufang kubung tongo beser kaifru to bufang no sikti ki woi ba eba goni woi ada liter ka phai ka usuk bufang ka usuk rang man nai hai hinoi nang rubber kai mane fia ba tamong thanga nai de ko nang seedling ba sata mankha are bising kubung kai ka mane o phangsa o mai ko oro asuk bufang bangthaya jaga sinini minimum 30 bufang tabojara toi tama tong hemale raja gya tongkho gana gini kitingi tamani bagi raja gya tong hemale khajan ta ko bung mane bagai uyang mo kubung tong tai kaisa raja gya tamani tong hemale seedling ba saman mane bagai hai do ba hinge khajan ta ko bukok song kai furo ba urang muram salayo kai furo basa pai furo nang satio na nang nai korong kok borok Kok borok bonot langa nang nai chini borok ro ongkha bo borolo serengi phaika bole biang bara ranga mohai kok sanani loi tong khorasa khoroso borok tong mo hai kaisa manino kaham ka serong tai khorasa tai kaisa manino kaham ka serong tai kaisa samung ta belai serong samung serong mani nini bayani geta laigla nini bani katha laigla kaisa samung kaisa alada ongnai tai kaisa samung tai kaisa ni alada ongnai khajan ta ko omo borok asai khano omhai kana asai layo nona ang solyang nai ang ta solyang nai ko king ka haise khajan ta ko rubber lung tripra wa kabang ma kubung kai jak tong tai seedling basa kai jak tong nona bande wiri mane bagai ang nona seedling basa pan tong si ton hingke kubung na ta ton di hinai kubung kong na nang tani khibi ready abo শুধু তাই ফাংব্রুই ন ব আদার সাওই সেগলাই ববু তরি মেয়া বইন বা হামরি বতি ফাইরি একলাই রানসারি তন্নাই হায়দেবা খাজানটা কুকু আবন বাগে আংটিনি কবুং রাবার কাইমানি বতি ফাইতে ইয়াংনাই নিনি বেনিফিট বাংথাই ইয়াংনাই কবুং রাবারটা কাইজাবাদি
jodi kubung rabar age nong sia nogia klai kai rija ka hingke tanpai rija paidik kubung kugno tai bolong ni bufang jodi bol nana ni wansogoi tongka abo bo talarek di tani ri paide ka jani ta kubuko tai kabang kok saglak bufang kubung hingke tani marinai rabar lungnei abo kubi kok abo tongka hingke nini rabar lung tai hamya o rabar lung kaisa baina nini family ni rang kok puisa aji man fiaba o rabar lung hai hingke nini family nang rang kok puisa aji mangla tan bagi oro joto ni sele tamo himale kubung butongo tai seedling besak bangko nono osok thokai ri faleri ka nursery man song ar orboto rijang mani magna man hingka to taibo thokai rijak bone bagai sanai khajani ta kubuko sikok nai nukok nai rungkok nai bobai kok salai di sakap safana nanglak bobai ko asobe kok salai ka hingka bono kol khlai saka hingka kaisa lama nai to ge manano ni rabar lung kaham khlaina bagai beskang kaina ni somoy yo ba jorao khajin ta kubuko rabar lung kubung ta narek di hintana kok kabang ma sai paijaka nona nakar sanma bisingo orone video no mathak risinai jotono hambai